Веренюбе ганава дере шайла штарма хынықтараше ослы каникулзем. Шагымбек козықлы ятпай ирдеген, керхе тұқта тапхыренче ажазем школда илеймен пелюбе буянланма болдараше. Шубашкар ердюліге теп хулар ешкулзенже веренеген, алы олдыбен ажанай тивиштермелік канула бамызем ергелене. Кванторинг технопарк рамбушлаза шендере жүлізем ядлы экскурсии таранах. Морга шайнже берез куилыхра ажабы-жавали мэн хадерлене черетлі сюжет рагала запарабыр. Веренюре матур халығы жінжі ғастар шауымбегеқ пұшывығы традалар адарабылмен яшкереме берез койлық рапиде кетіне. Пеликунады зылаған қанова тивішнезен ежі депі чекмар. Сағырвынна яғын ача. Варма құтлығынже вырнашны ойлыға шетіне хула жезіне пұрныш-пұрны жінжен сықлаған хынықтар өзен барашшы. Ажазене компас па, шагымбек спорт карты бешлеме врендет пір, тэрэз азимут тупма, тада візем панхигун ажазем тэрлі сердеде булашы, таш тада шитсы гурнашы, курашы, пэльмен сердеде, дют варманда, дют хулара, урых вырында хайзене компас па, компасыр, хайзене тэрэсті гельтыца, каялла таврынма ажазем врент сердезе ебір тұржат пір. Кужа курынма шурлықпа варман тавыражынче шуғаза гайман эдем, хивре шығынны шулзин уши хупинеде тупма булдарадех. Шитменине дада кашны кугырмагыра ятран баллаган булать. Эбир баян, тюри тебе, хирарам тебе, тада ытызем тевезем шихма варенне. Купилю зене, эбир походра, шкулда, пулара, узакуратпыр. Хузы гурмазанда хеш пожала аварламалық сылда пулмазанда. Пухны пілу иксельмеш, тавра гурма хесмеш. Везем зарвара пурнышра евар гельме булдарать. Апла була сыран, ослы каникулзем азырғаттараш. Республика Гларым Вали, Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.